Jurista Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan KHUNTO, lamentavel Prezidente Repúblika kestiona kona-ba ezisténsia Partidu KHUNTO ne'ebé fó sai iha média sosiál. Jurista Partidu KHUNTO Arnaldo da Costa Lopes hato'o informasaun ne'e iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Manleuana, kuarta-feira, loron 3 fulan Maiu tinan 2023. Arnaldo da Costa Lopes hateten, Timor-Leste hanesan Estadu Direitu Demokrátiku ne'ebé hotu-hotu tenke hakru'uk de'it ba Konstituisaun ne'ebé iha. Prezidente Repúblika ne'e símbolu nasaun, garante sistema sosiál no unidade Estadu nian, Prezidente labele intervein partidu polítiku sira durante kampaña eleitorál. Tama nasaun RDTL, Prezidente Repúblika katak, primeiru, tuir artigu 74, katak Prezidente Repúblika maka xefe Estadu, símbolu no garante independénsia nasionál, no unidade Estadu nian, no instituisaun demokrátiku sira-nia funsionamentu regulár. Segundu, hanesan Prezidente Repúblika labele interferénsia ba iha partidu polítiku sira durante períodu de kampaña eleitorál. Terseiru, Prezidente Repúblika tenke independente, garante unidade nasionál no sai haman ba partidu polítiku sira hotu ne'ebé eziste Timor-Leste. Kuartu, Prezidente Repúblika maka xefe Estadu no garante konstitusionalidade no sai haman ba ema hotu-hotu Timor-Leste. Kintu, labele iha tendénsia polítika atu favorese interese partidáriu ida iha nasaun Timor-Leste. Sestu, Prezidente Repúblika mak nia aktu só sujeita de'it ba Konstituisaun no leis ne'ebé vigora nasaun Timor-Leste. Iha parte seluk hakarak impugna ou kontesta mós ba hanoin balu ne'ebé maka deklarasaun husi señór Zilo Ansoro iha komísiu kampaña eleitorál husi partidu CNRT iha munisípiu Ainaro iha dia 30 de abril de 2023, katak partidu KHUNTO nia estatutu la aplika sistema monarkia. No kestiona mós katak partidu KHUNTO manán maioria karik, sei hapus hotu ka líder nasionál sira. No iha dia 1 de maio de 2023, deklara mós katak militantes partidu KHUNTO maka halo asaun hodi tuda kareta husi militante partidu KHUNTO nian. No ke mós kazu ne'ebé mak akontese iha 2004. Ami hakarak akresenta katak deklarasaun husi señór Zilo Ansoro, ami jurista partidu KHUNTO konsidera hanesan deklarasaun fiktísiu ka angan-angan. No Nune'e mós jurista Hermenegildo Gomes husu ba Zilo Ansoro ne'ebé ofende partidu KHUNTO iha munisípiu Ainaro atu tau an didi'ak hodi fó mensajen di'ak ba militante sira tenke respeita nafatin veteranu durante kampaña eleitorál. Veteranu sira atu tau imi-nia an didi'ak iha tempu ida hanesan ne'e atu nune'e para bele fó mensajen di'ak ba ita-nia ema sidadaun hotu para atu respeitu nafatin imi wainhira depois de komísiu kampaña ne'e. Se lae maka ne'e komísiu imi ko'alia buat ne'ebé fora hosi regras kampaña nian, halo imi-nia servisu, imi-nia buat pasadu ne'ebé maka hanesan veteranus, ema sei la respeitu imi wainhira ko'alia ona ba partidu tanba imi envolve direta, hasa'e partidu seluk, maibé hatún fali partidu seluk. Tanba partidu ne'e hanesan organizasaun ne'ebé maka legalmente atu ukun, atu halo iha nasaun ida. Hanesan de'it tinan 5-5 sempre iha líder ida atu eleje tenke liuhusi pesta demokrasia ita hanesan kampaña tun ne'e husu atu. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.